ecaleni kwam dinetyenjana eliseze ngobuso elizweni uQhumani uNgojo ifani yakhe Qhumani manikwamkele Ndiyabulisa tata nami ngegama lika Yesu amen. All right Qhumani nawe ndiyakubona ukho kulomculo wekholo udibene nawuphi Tata umthetho wami ndisuka kwindawo ekuthiwa East London eMdantsane so ndiqale khona ke enkonzweni and then ndakhula ke ndazofika nalapha eCape Town kulapho ke ndisebenza khona ngoku. Oh uzinze apha kweli leNtshona Koloni. Amen. All right njengoba sowucula professionally nje uqale nini ukucula professional ngoba ndiqinisekile ngolixesha ubucula pha eMdazby hayi ububetha nje ngokasecaweni usenza nje into oyithandayo. Tata uqala kwamcula professional ndiqale kwibandla bendikhonza kulo ekuthiwa yi12 Apostle Church in Christ phansi ko Dr Nonqunga. And then being busy getting a living image corner, and then from there I relocated to Cape Town, and then nalapha ndafika ndabhizi neYata Praise kaBoot Boys apho besebenza khona noMbongeni Ngema kuJika, and then I relocated from Cape Town to Namibia apho bendisebenza noClive Velemse neCalls Worship Destination, but in the end I decided to go back to Cape Town ndizokwenza this project ke ngoku. Kule project yakho usebenze neNew Praise ngobani bona? New Praise is my brainchild. It's a group that I collected because I didn't want to be unfair doing about busy as the backing vocalism. So this is the name of the backing vocalist that I'm working with. Kweli toto lakho ilithi We Praise. Ka ubachazela abantu zeziphi ingoma ezihamba phambili abanothi bazithande nje babe idlala eliqoqo. Tata this album yonke nje imnandi including We Praise lo title track, and then there's a song apha ethi wayehambe ngakhalaze evuza igazi imedlwe nondiyahamba. It's a must hear kuba phulaphula I don't want to lie. Ndiqaphela into ba unengoma ethi apha Thembu Jesu. Amen tata. uThembu Jesu is one song ebhalwe lilate ekuthiwa nguHloni wasePaarl and ndimfeaturishile naye kwi-album and it's very pumping tata. Uthando luka baba ulubone phi? Ndilibone apha kum because lwafikelela kimi nalo ndisezonweni zam zange lundedlule kodwa lafika nakum. It's a first song that I rearranged because of uthando luka baba, the normal song that we sing as ngonzweni zethu. All right. Qhumani masibulele kakhulu ngexesha lakho sithemba into ba abantu bakuxhasa. Liqhuba njani phofu icwecwe eli? Qhuba kakuhle kakhulu tata kangoba last week besilaunch we've managed to sold copies ezi plus minus 600 on the spot last week. Wow. And siyathembisa ba abantu bayalithanda tata kakhulu. Lifumaneka phi? Ngoko kwangoku lisafumaneka apha kuthi but soon sizawube silipapasha ngokupheleleyo uba abantu mabaye ngaphi xa belifuna. All right bachazele bangalifumana kuwe njani? Ningalifumana kumba phulaphuli ngokufonela actually nifonela imanager yami uXolani Jaxa from kwa number 072 967 7880 kayiphinde 072 967 7880. Qhumani enkosi kakhulu sithembe into abantu bakuxhasa nawe ube nempumelelo njengabanye abantu. Bulela mina kakhulu tata. All right okay ukele ke lo besinqola naye ngoQhumani nansi iCD yakhe usanda ukuyirelease kambe ke uyacela into ba umxhase ngokuthenga le CD.